musica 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 che cos'è? una mina tagliente ma voglio il cuore musica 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 che sappa sta dai guardi musica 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 ma guarda chi c'è sotto al mobile dove va a nascondere idiota prima ne andiamo a vedere qua wow che è sta musica oh mio dio quindi è qui che portavo la porta stanza segreta dell'alboratorio di galvani ok dammi tutte le monete buono che schifo allora usa i vicoli di botte per superare il muro di luce ebbè non l'abbiamo superato il muro di luce scusa questo dobbiamo fare adesso praticamente abbiamo due rune per mettere l'idea al buio di individuare i esseri a viventi ultimo anche visivo nella presentazione è un po' yes non vuole la peste niente di che niente di che ue ue vecchie a s e ti troveremo ma si dopo è scemo qualcuno e penso che dobbiamo tornare indietro allora dobbiamo andare alla vecchia distilleria c'è quindi ops una runa laggiù e qua invece c'è una distilleria ah perciò non si poteva aprire ottimus e c'è anche un amuleto d'osso una zona stile pur qua io non ti ho qualcosa oddio qualcuno venga qui ti darò il pasto oh porca miseria abbiamo la vita un po' si poteva mangiare vabbè sta no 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 distilleria di whisky no wait ma ma ah questo non era una porta quando l'avevo presa per una porta Wow No No, devi salì Dov'è l'amuleto? Là Wow, che figure di merda Cazzo, mi hanno visto No, no Fuck you Ancora era morito Ma su Porca miseria Mi serve la pistola Sponiamo che c'è qualcosa da mangiare Altrimenti qua Schiatto In questo gioco bisogna essere un stealth Altrimenti Oddio santo Facciamo brutta fine Dai, dimmi che c'è qualcosa da mangiare Ti prego, ti prego Mi serve Wow C'è qualcuno C'è qualcuno Mamma, mamma Certe frasi proprio che ti Ti ispirano Salvezza Muore Muore Fai il bravo E ancora E ancora Dove cazzo dobbiamo andare Ah, qua Ok, non c'è nessuno Perfetto Nooo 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 Non dimmi che Allora Collegare una fiale Dio santo Era Nooo Eh, grazie al cazzo Non rompere le fiale Me lo vieni a dire adesso Uh, che culo Ehm Ah, ok Ehm Penso che dobbiamo avvelenarlo, no? Yes Il distrito De Ah Non capisco Ah, devo far visita a Nonna Cencia Eh, ma qui c'è una C'è un amuleto d'osso Appunto Dobbiamo salire Wow, sta l'angop Really? Possiamo salire sui barili Mostra No Shit Siamo incastrati Porca Cazzo, cazzo, cazzo No, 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 no Dio, lo sapevo Di nuovo? Ah Ah Abbiamo preso Proprio quest'altro Perfetto Abbiamo preso Tutti Ah Gli amuleti Abbiamo preso Credo che ce ne possiamo andare, no? Yes Shit Che ci fanno sti cazzi? Veramente Mamma Mamma Non posso mangiare più niente Ho mangiato tutto Che palle A pistolo Ok Ok Hmm Hmm Dobbiamo ritornare da nonna Cosa La Nonna Cence Ah Nonna Cence Stai camminando Sapevo che non mi avresti delusa Ora posso passeggiare tranquillamente sul litorale Hmm Vedo a te Grazie Nonna Ottimo Quindi abbiamo un'altra Runa E ce n'è un'altra Eh Ok Di qua Quindi praticamente Che cazzo Si basa molto sull'esplorazione Oh shit Dobbiamo Superare di nuovo il muro di luce qua Coglie Bra No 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 Non conviene scendere giù Ci sono troppi topi Wait Wait Ma che idiota Ma quittà di aiuto No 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 Non è giusto Uffa E ora dove siamo Dobbiamo prendere Sta cazzo Di luce Ancora dobbiamo Sorpassare Il muro Di luce Cioè ma Eh dai Salviamo la partita Che è meglio Allora Qui si entrava Nell'ufficio Nell'ufficio Del dottore Giusto Che cos'è questo Ah buono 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 ma Che ostruiscono il passaggio Fuck I sorci di merda Quanto li odio Sparissi Sì Sì Non mi interessa Oh Conte attaccato Ottimo Ottimo Modestamente Sono il più forte Dai dimmi che c'è qualcosa da Mangiare Ho bisogno di vita Dai Ti prego Ti prego Oh Super Il secondo muro Di luce Cazzo Ok Continua a correre Chi è Coglu Laci Aiuto Suonare L'allarme Aiuto L'attassino Uh Girategli Intorno Bastardo Ok Abbiamo superato i muri Di luce Quindi Mu immagino Eh sì Dobbiamo andare di qua Ottimo Perfetto Andiamo ad Old Girl Square Perfetto